Whawhita e bea ki heiki. Ke bea whoki ke tuku ai langi ke te e tuku taha pe. Ke malunga taha pe ia. Koe hoko atoke ne ta wako ki he pelu vai wha. Koe vea sieni hono tolu. Ai au pehea an wharea. He koki tau tolu o kutui ko tau hu ki he malolo anga. O hange ko e ne wholowhola. Ko fuakawa i he ko hau. E kai te nau hu ki o malolo anga. Ka ko whakaosi ai ngau e talu ai whakatupu o mamani. Fu mahawe ngā pita ke tau whakatokanga i ai whialawe i a Mosese ko Sosiua pia mo Jesu Christ. He koe mahawe ngā Mosese mo Sosiua na e whakangatangata pe hauna mahawe ngā. He kohanga e Mosese pa mo Sosiua o whakatau whakafufonga i mai a Jesu Christ i he whakawa motua. He ko Mosese na le whakahu ai kau Israeli me ispite, hiri ai pōko ia au Passover. Ai ana e wari tāta ai kaumata pāo ngai whare o kau Israeli. O whamatala ki ai whakaikiki ai Exodosi wahe kona tāua. Peka taipe au Kalaisi i hono whakahu o kakai kitua. A hono whakamoui me he nā ngahi anga hala. Pia ko sosi wana ne whakahua e kau Israeli ki ke nani. Ai kolo e talau whapea mo i malolo anga. Ka kono moni ko malolo ai na ngawi. Ka kono moni na ana kei tono no pe ki na ua he koe tangata pe ki na ua ia. Pia kuna e whakangatangata pe a hau nairi. Koe mea ngā ue pe ki nā ua pe koe vessel pe ia. Ne mea ngā ue aki e o tua. Pe ko Mosese pa masosi wā koe ata pe ia. Pe koe shadow pe ia o Kalaisi. He ko Kalaisi koe e toko taha pe ai moni. Koe e toko taha pe ai whakakakato. Ko Jesu Kalaisi koe e toko taha pe ai hala mooni kai pe foki ke moui. Whamaro pe ki he loto fie ngā ue a Mosese pe masosi wa kangana mooni. Nana whakawhalala pe naua ki he iwi ne whakafowa tuia me Sisu Christ. Te sana wata hawhawe si o nau tala mai e Sisu ko hau pe koe hala pia moi moui, pia moi moani, kai pia whoki ke moui. Pia kui kai hau ha tangata e taha ki he tamai. Ka ko pau ke whau mai be i a te au. Ko si ia. Pia hanga e ko hanga e sosi ua o whakahu a kau Israeli ki kena ni. Ka hana moani ne kai te nau mālolo ki nau tolu wai. Ka pauna na malolo i ke nani. E mahino lewa i kai te nau toi fie mau a Kalaisi ke hau. Ke whakahoko ai malolo tangata. Ka koe nang kalamai o nau fo fie mau e Israeli kai pehe ki ha maamani koe ni. Ke kau Kalistia ne, fōwhia mau e ki tau tolu a Kalaisi. Ke le tak whae hana whakakato a e tau whanonga. Ka lawa ke tau toki mau ai ai mōi. Ko pau ke tau whauko tō atu a Sisu Kalaisi he koe whaunga pia, koe hala pia ke manuni. Te tau whauko tō pia Sisu Kalaisi he koe ia koe mooni pia ke manuni. Pia koe maa koe ai moui o maano ni.
a moi tangata ko si supia o ta fu fie ma o a klaisi he tau moi o hange e pe ko fie ma ko i hai ka wisleri e foka va mutua ia madi wa ta Facebook valu ke tolu noa tala mai ai si su ha o ke te au aki mo tolu ko ta pe feinga pe mo mafasia pe te fuaki ai fie mari e ke te ki mo tolu pe to e kwa mo nga ke te ki mo tolu pe mo wako me te au he kua wanga vai pe mo wanga malu pe te mo ilo ai fie mari e ke mo la mari he ku whaingo fua pe e kwa mo nga pe aku mama pe e kwa mo nga whakawhitai lahi ki he akona ke mari e o tala mai sisu ka hau hinga o tau whei ngai ke tau ha amoholo ngai fukavenga e tau mo he kai te tau malava ke fua a ka venga mo mafasia e tau mo. Kau tau mai heni e māti wa tātaha. Ko lea en a sisu mo hanga o mai ka te au ha ke te au mo tau kurabi. O ku whenga pe a mo mafasia. Pa te fua ki atu a fie maari e ka te mo tau. Pa te tau toki wai a mālolo, koe mālolo tangata. Ai fie maari e pe mo ina ngā. Tala mai heni. Te tau wai e fie maari e, ki o tau ngai lau maari. Whaingo fua pe, ai tau ka whenga ki tau dolpa, whaingo fua pe e ko i ngā ko sisu. O ku taki mua mo whai hono fua, o ngai whangatai e tau mo. Whakawhetai ki au tua, o ku fie kaunga o ngoi whakataha mo ki tau tolu. O ku fie kaunga ngā ue mo ki tau tolu. Tak tu tau na pito ki tau whawhetai ai. Pea mo whakamalo ai ki eki. Nā ne whaki mai no ala tu pētaha ko i ngā pē. Ko e ne ofa ki whahinga tangata. Pea ku whakamaheno mai i he vesi e aha ko e niko si supe a mālolo anga moni. Pea ko henga e ne toi whaki ki he langi. Ke te teu ha potu, koe potu o e mālolo anga ki e ne whanau. Pea te waki e ne toi whok mai, ko ne whoki mai o hake kotoa e ne kakai, e ne whanau ki e mālolo anga ta ngata. Ko ne alo teu i e langi. Sane ma ta whawes tolu. Teu alu o teu hapotu mo o ki modolu. Pea au teu toi ha o mau ak modolu kia te au koe hui pe. Koe potu teu iai te mo iai foki. Koe natu la ia o yo tua koe no natu la koe whakawhiahui. Ui ngā pe koe no natu la mo uho e ne mo i koe ofa. Pea koe ofa ko pau ki tau whakawhiahui ka tau tu inasi i he ofa. E ilo ki mo tolu, pe ilo ki tau tolu koe whanau wai o tua i me pe koe ni. Koe whiahui i he whiafu whanu. Pa koe uki ako mai he ves whaa i pōkoe ni. Ke tau hau ki a sisu. Ke tau mauai a mālolo, koe mālolo monia. E mau koto pe ia, e mea sisu. O ngai pēr koe lai whuk tala mai tau vese a koe ni. O ta ho ke mālolo anga, o langi makatunga pe i he tui. Whatatau ki hene wholowholo. Tau tau whawhitai ai ki hako maari e o mai. Hea posol ko paura ko ato e naki peka tik tau tolu. Ai mahu inga e tau whawhalala mo hao ki a sisu. Ko tau tuk lava ki tau mawai ai no ngā. Pea moe mālo lo.
mo nia ko ia, ko mo i tangata. E vesi ko ia ko hana wha ki ni mā, o pehe, he kuane whalafola i he potu e taha, i he ene lau ki he sāpate o pehe. Pēna e mālolo ai o tua i hana fitu, o ia hou, mi he ene ngahi ngā au e kekehe. Pea i he potu tohi ko i ni o kune toi whalafola mai. Kua we hanau hū ki hoku mālolo anga. I ririu ko ia au e si, o whālea mā pehe. Hena e rea pehe e ia i he potu e taha ki hana fitu o ia hou. Pēna mālolo ai o tua i hana fitu o ia hou, mi he ene ngā au e koto pe. Pea mo ene foki e i kai te mō hū ki hoku mālolo anga. Hokoto pe tau tala noa ke mawinga o mālolo anga ke kakaitui. Pea tala noa ves whāmoi ni mā, tala noa e wholofola ke mālolo ai tui. Ka koe mālolo ko ia omi e he tui. Koe mālolo pe ko ia i e otua. O kutou i he otua ai mea koe ni koe mālolo. He koe otua toko taha peo iai ene mea kui koe mālolo. Pea kunau hou i he tui i he mālolo ko ia. Aia ai otua toko taha peo. Koe atua ko ia ai mālolo. Pea kutala noa e le sone aho koe ni ke mālolo ko ia ai atua i aho ko ia ko hono fitu. Hiri ene whakatupu ai invest koe ni. Pea kutala whatonga ia e ngai mea mo ngai moani koe ni. Ulua ki, koe mālolo ai atua. Ke he apito e me mālolo i kena ni. He nai toki hoko pe ki mui ai hui a kakai isleri ki kena ni. Ka to mua anoa pe a mālolo i ai o tua. Pea mahina me ai foki koe mālolo ai o tua. Ne hoko ia i he whinangalo pe ai o tua. Pea ka mālolo i a hono fitu o i whakatupu. Ko ha whakaha ko lava ai whakatutu. Mo ngahu i invest ko ni pea a kua le rei ai mea kotopi. Ai a koe mālolo o i kakano. Kua whakakakato ai whinangalo i o tua. Pea ku ikai hato i mea ki whai ki ai haho haa. Koe tau mālolo i o tua. Ikai te tau toi ho haa. E koe mālolo i heo tua. Koe mālolo i whie mari. Pea tatau pea ka katoia e ngāwe a o tua ki he whakatupu. Pea me ngāwe a sisu i he kolosi. Pea nai mālolo i a no aho fitu. Pea koe ka katoia e ngāhi ngāwe hono whai ki whakatupu. Kai pehe whoki, koe whakatai pēia e ka kato a ngai ngau e ko whai, whakamaoi a kasiso kalaisi he kolosi ki whahinga i tangata. Pea ko ka kato mo hao hawa. Kua le rei, a ene ngā we, pea ko eni kune nafo hifo, i he tok matau ene tamai, ke whai ho tau hufaki i, mo whai ho tau hake aki. Ke ngā ue pea sisu, pe mei langi. Ke klei mea ai, ho tau mālolo anga, i he whanua. Ko he vani, hoi atua. Pakana mani o kue ki tau tolu, ke tau kanga mālolo, i he kakato ko ia ai ngā ue a sisu.
Pakara mo ane i kai ke tau to e lava i ke tau to luia o to e whai hanga aue ke to e whakakakato ai ke tau mau ai malo loa sisu. He kona mo ane kua os kakato pe ho tau whakamou i au ke tau tolu fau i a klaisi. Pe ak tonu ke tau malo loa ai mo whakawhetai pe mo hewa haleluia whakamalo ke malo loa o whakafau mai a klaisi. Paka whakatonga, tokanga te tau tolu. O vese a ko ni teria, na i kai ke kau i he malo loko ia. O hinga peko ho tae tui. He kwhanau he tae tui o hangai paka ngā hiako na tau situ atu ki ai. Ai me a koe ni ko he whai anga hala. Pea mo e loto ku kofi. He koe makatu u ngai a e tau tafoki mo ka ki tau tauhi ki o tua kumohu. Pakato whakakato ia ko mai e ves wha ke ni mā. Ka te tau tolo ke tau sio whakaluku fua ki ai mo e pōre koe ni ke tau toi ka kato ki e otua. Whakafua i he sisu klaisi. Ka te glava ke tau mau ai ai mālolo. Koe mālolo fie mārie i a klaisi. He pelo vai whawhisi anō ke walu. Koe a, koe hue kua pau e ho ki ai a nihi. Pena e kai ho api nau tolu. Na tomo a malanga ia ki ai koe me a i e tai tui. Pea toka tofa e ai aho e taha o pehe mai i a te vita. Koe a honi i he hiri a ngahi taurahi o hange ko ni whakaha. Koe a honi o ka pau te mo whanau o ki hoku reo. Oua na whawhewheka moroto. He kare whaki e so siwa ai mālolo anga kia te ki motoru pehe ai kai whorofora ia ki mui. Kia aho. Kia aho ke. Whakawhetai. Ko eni ko tau whanongo i he mālolo ai o tua. Ai aku i kai ke tau tu i whai aha ngā hui. Ki o tau whakamoui. He kua osi whakakakato pia mo hao haoa. Whakawhau mai beia kalaisi sisu. Ka hana mani aku i kai ke tuku hono uki mo hono hui ki tau tolu he lau maari o e tua. I hanga he patu wholofola ko ni ke tau hō ke mālolo ko ia o inasi ai ai mālolo ai o tua. Paka ngā aue a lau maare māno ni kona tautau uki ki tautau. Ke tautau hō mawai pe ke mālolo anga ai o tua. Ko mālolo anga ai o tua e whauia e tautau whakafo au e tau mo ui whakaho. Makatu unga be. Koe whakaonga mo i huki o whai he lau maari o i atua. Kia te ki tau tolu i ngai aha koe ni. Pau tala mai whawhara e aha koe ni koe uhinga pe a ta e hau ai tō la hia ke mo ui mālolo. Mo ni i a kalaisi. Uhinga pe koe nau ho haa tuku. Koe nau rota mo ua ke ngai mea ke kehe. Makatunga be i nau tai tui. Oku malava e o tua ke o mai a mālolo o fie mārie koe mālolo tangata ke whahinga i tangata. Paka tala mai wholofola koe tae tui koe malaia ke whahinga i tangata. He koe tae tui pa mo talangata ki wholofola koe ngahi yanga halaia ki heiki. He ko maka tuonga e tau whaianga hala ko i ngā peka kofi o tau roto. O ngā ko i tau tae tui ki he wholofola e tua. Kau toi rea mai a lau maari e maoni oni o i atua i he aha ko i ni. Ka pāo te tau whanongo ki he wholofola. Pea aua e whakawhewheka o tau roto.
e ahuini, e ahoni. Ka tau hoko koe kau tui, ke lava ke tau huai, ke ene malo loanga. Pako toi kua lava mai ai ngā ue ai tua. Lava ene teu, ka ko i kai te tau loto ke huki ai, o whakahou ngai ai teu fungani. Wo whai he tamai mai mamani ko ini. Pako i whaunga ape koe tau seo ki a sisu, e toi piki tai, ka tau mo ui o hange koe seo. A kau isleri ke ngata palasa, e toa wha, seo kana mui. Pako i whele tawa taina pe ia ki tau tolu. Ke tau tari mo seo, pia toi ki a sisu, pia mo ui aki. Ai wholofola sisu. Pea kai hiri ange, ko sisu toko taha pe ia o kupure. Tia tau mo ui mo i mea o invesko ni. Pao toa ko tau ui mo tau pore mo i oki o tuku mahi a la mare o yo tua, kia tek tau tolu he aha kuini. Ke tau talango fua ka kato, ke he ui ai wholofola. O e whakatolo toloi. Tala mai i he aha kuini. O ka pau te mo whanongo ki hono reo. O ana whakawhewheka moloto. Ka malawa ki tau to whanga. I he mālolo anga, ta ngata. Ko o si whakakakato e kraisi su. I he kolosi. Whawhita lai ke hiki. Ke ngai vesi ko tau kawa ap mai. E miniti koe ni. E wango furutupu. Ko tau wako ai. He koe ako o tau whai. Koe ako whakaluku fua pe. Ke ngai te whito i whakakaukau. Pamu te whito i kaweinga o kumai. E ngai vesi koe ni. O he pelu. Pake toko ni mai e ki ka te tau tolu ke whamaino. Ai mahuinga koe au ene wholofula. E ka pau e kai ai wholofola e o tua. E whewhe nai ai tau moi. He koe wholofola ko tau moi anga. He koe i whamoi ai o tua. O tala he apostolo ko paula. I kai te teitei mai ai ko speri ai ki. He koe no hinga. O ku wha ko to ai. Ai evi. Mo i mafi o tua. Ke tapu kita motore e ki. Ke tau maawa maa lo lo. E eiki ko Sisu Kraisi. He koe no ngā ia mo i meri no mo i whie maari. Tapu kina mo te heiki. Tau te hoko atu. E tau video ka hako mai. Ke vesko ia ko hono no. O whlai atu. Tapu kina mo te hetua. Amen.